nang tumlo ta puri tekthelo parents pen tami nangli tum chebhong po angko drugs like ador sopik economically tami nang tum hedi problem do po lapen economically kam nang physical health tami heno po drugs non ke choke aram listen nang tum phana pareng mi but long term han ma thalo pate drugs ke hedi e ok phan mi anchi nangli tum araki ya bostu rim nang de. Hello everyone, labang so channel along ako nang galang don ver porang tum fan choro par pik lo la si pini video kimi nang wan pitu lo pini bangai nili vlogs ta kali mon sama isi awareness a video sinang paklang bonjipu patumi ke dam tang ni phai ingkoi ra ke thomar ni me chiklo 2023 ningkan KSA Anglong pho lapen Karbi Anglong Police tom pen cherap si isi initiative ke an pondo alang litum drugs aputhak awareness sila bangso awareness along alang litum samay nang chetong don tha punili phanang hang rat phan pachethangi phanang cherap don tha video lo hinang selam don tha pubon samay nili bang sai ke do jok chetong on dekhe lo pon samay nili jerpo phan si chetoy don nili hen pen chetoy don lo la pen haladak mohor samay panep don la sinili nang paklang ponji lasi labangso program mate labangso initiative alang litum people CKN panma thi hek pen chini senang alang litum hen pen lai itum arju pan lo ne non litum mang reng bong hom sik dari reng bong hom na bom lo anti drug campaign phan litum phan aja pon labang ke balisar la pen thon sir balisar la bang ke central executive committee long finance secretary lo la pen thon sir alang li ke assistant social service secretary lo ansi nilitum nondam po Karbi Anglong adang ilitum youth atum kisung dopik la suang bong kisung pen ke drug addiction te isilo ansi nilitum KSA Central Executive Committee sar tomahin pen patir piponsi all Karbi Anglong anti drug campaign itum organize money in collaboration with Assam Police la Karbi Anglong District Police dan in collaboration with Karbi Student Association Anglong po la itum ci collaborate si drug awareness campaign itum dam lapen school colleges no because dam nang ko ka mate non youth tom hedi la drugs along mande drugs ke cho aphai nang badi bom lo ansi school colleges ke ekta lokachali de mansi itum la yaki mi ekam thanji buti ha daksi dam manji ate school colleges lo hello kaprek pen la dak hello munit tom che pangrum lapen lo chali de ate mate itum college long hai long dam nang ko ke anutin hem dam la bonde and see we have shoes school and colleges where we will be giving awareness about the drugs the bad effect of drugs la so alam awareness kisi phansi nilitum non dam bom lo lapen we hope that the people of Karbi Anglong including the youth and apo tum ta ilitum apan ang cherap den po lapen ilitum non kam ke claim la so kam ke claim along alang ilitum ta ardin ang pidon po kasi din Chochelo reng bong hom nang le chalo ya bisa boleh terima na ayo আমি কাৰ্বি আংলং পুলিচ আৰু কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন মিলি আমি দুটাই মানে এইটো ড্ৰাগছৰ যেটো আঁতৰিব লাগে বুলি এটা ড্ৰাগছটো বহুত বেয়া বুলি এইটো এটা আমি এম্বিশ্যন লৈছোঁ
আৰু আমাৰ এম্বিশ্যনটো ইয়াতে লিখাও আছে সে নো টু ড্ৰাগছ আৰু আমাৰ কাৰ্বি লগতে লিখা আছে ৰাকি চচেলো কাৰ্বিটোৱে বুজি লগে দেই কাৰ্বি চচেলো লাচি মই কাৰ্বি লগতো ক'ম লাচি কাদবে নাংলি তুম হেদি Raki Ahormu ke laki henodak. Nang tum lo ta puri Chochelo parents pen tami nang li tum chebhong po. Angko drugs like ador sopik. Economically tami nang tum hedi problem do po. La pen economically kam ni nang physical health tami heno po. Drugs non ke choke aram listen nang tum phana paring mi chi but long term han ma thalo pate la drugs ke hedi e ok phan mi anchin nang li tum araki ya bostu rim nang le nilita induta student lang nilita charlie About that ill effects of drugs and substance abuse. We also promise to fight against fight against all kind of drugs all kinds of drugs abuse in our locality and full commit ourselves. Today we creating a healthy and drugs-free Assam. Thank you. Lasi Karbi Anglong District Police lapen KS Anglong pho alang litum patir pi pon si school along tien sami humri pon lo lapen college along sami alang litum ke humri dam do lapen alang litum haladak Raki Chochelo pu isi athipi anam si alang litum jumisen alam than pon lo lapen ka chere nang ji abidi sami than pon lo lapen alang litum haladak ka Charlie osomar dom han same padeng lo pini pen Raki Ahormu ke chotom same Chochelo lapen ke Chochelang dom same chere po si alang litum same padeng lo la sila isi ke klempon bang ke me ik pik lo ke bang silang ni same la son se litum la hoi than pon nang non ove ki mi tum ke la hoi pen si ke henu tum do pik lo la si drugs ke cho mate drugs ta de lo Raki Ahormu an ke isi avor son lo society along ke de ka henu la son se chi hung po la si litum la ke khang do na bang ke nang sot la si alang litum dat la ke klem nang ji poli lo litum ka do ka ve ka chini la pen ke thekere mu chot tum si la hoya bang ke khang do nang po drugs ke chopen ne kana hok thetan muni ra tum ame thang aphan chot kali alang litum family phan la pen society phan samya ki sung do ke cho ke cheng hot kalang litum pocket money pen si tangka pangjar po pocket si che herek po aphi ke family phan si herek po la pen aphi family phan same herek dolo po tang kalang litum kaprek ka hien si kap the po kang hu kang hi la pen do kai bang phan ke hang tap la son la si lagi si henodak pu itom thek pon long hor lo la sineli hen pen thang same chera bon thek kheda lo bon same la bang so video si ka do ka vera ta theng no same wan pi lo ilitom la lang pen itom share lo nang la pen ke share chot kali lo ilitom ka chichini ka la pen itom jer po phan same che than pon lo nang drugs ke cho ke heno la pen Raki Ahormu ke rem ke heno po la si itom ka chere pen le dolo ne